La casa olvidada. Cuando mi familia compró aquella casa vieja en las afueras de la ciudad, pensamos que habíamos tenido suerte. Era grande, barata y tenía un patio enorme con un árbol seco en el centro. El agente inmobiliario apenas dijo unas palabras sobre los antiguos dueños, algo sobre que la casa llevaba muchos años vacía. Aún recuerdo el día que nos mudamos, era un viernes por la tarde. La primera noche fue tranquila. Pero al segundo día comenzaron los ruidos. A eso de las 3 de la madrugada, mi mamá escuchó pasos en el pasillo. Pensó que era mi papá, pero él estaba dormido a su lado. Los pasos eran lentos, como si alguien caminara arrastrando los pies. Cuando abrió la puerta, el pasillo estaba completamente oscuro. ¿Hay alguien ahí?, preguntó. No hubo respuesta, solo un leve golpe que venía del cuarto al final del corredor. Ese cuarto estaba vacío. Con los días, las cosas empeoraron. Las puertas se abrían solas, la luz del baño se encendía en mitad de la noche y el perro de la familia se quedaba mirando fijamente el mismo rincón del comedor, gruñendo con el lomo erizado. Una tarde, mientras limpiábamos un cuarto donde guardábamos cosas viejas, mi papá encontró algo extraño. Debajo de unas tablas sueltas del piso había una vieja caja metálica. Dentro había fotografías amarillentas de una familia que vivió allí hacía décadas y un recorte de periódico. El titular decía: hombre sufre una tragedia en su propia casa tras una fuerte discusión familiar. La dirección era la nuestra. Según la noticia, el crimen ocurrió en ese mismo cuarto del fondo del pasillo. Desde ese día, algo cambió en la casa. Por las noches se escuchaba un susurro, como alguien discutiendo muy lejos. A veces, un golpe seco contra la pared. Y en ocasiones, un sonido que parecía alguien cayendo al suelo. Una madrugada me desperté porque escuché pasos frente a mi puerta. Pensé que era mi papá, pero cuando abrí, vi una silueta parada al final del pasillo. Era la figura inmóvil de un hombre. La luz de la ventana apenas iluminaba su rostro, pero había algo terrible. Su cabeza estaba inclinada de una forma imposible, como si el cuello estuviera roto. La silueta levantó lentamente un brazo, y señaló la puerta del cuarto donde ocurrió el suceso. En ese momento, la puerta se abrió sola con un crujido largo. Desde dentro del cuarto salió un susurro débil. «Aún estoy aquí». Corrí al cuarto de mis padres. Cuando volvimos al pasillo, ya no había nadie. Pero desde esa noche todos en la casa escuchamos lo mismo. Cada madrugada, exactamente a las 3:17, alguien camina lentamente por el pasillo, se detiene frente al cuarto del fondo y golpea 3 veces la puerta. Estamos totalmente acostumbrados, pero no deja de darnos un poco de miedo aunque tengamos ya 10 años viviendo en esta casa. Alberto Gómez, 19 años. Sonora, México. Si te gustó la historia, apóyanos con tu like y suscríbete, gracias.